Soal kheun password je. Password wajéb kheun. Password, ya. Indonesia teroris. Indonesia teroris. Indonesia teroris. Mengapa kita bilang Indonesia teroris? Meneror rakyat-rakyat jelata bangsa Aceh dari 1945 sampai 2024. Membunuh bangsa Aceh. Banyak tragedi-tragedi yang terjadi di seluruh Aceh. Contoh, PT Bumi Flora, Alue Nireh, Arakundo di Cut, kantor KNPI, Simpang KKA. Saya saksi hidup Simpang KKA, 3 Mei 1999. Banyak lagi. Sungguh banyak. Banyak sekali pelanggaran-pelanggaran HAM. Itu Indonesia memerintahkan pasukan, macam-macam pasukan, bermacam-macam operasi untuk meneror rakyat jelata bangsa Aceh. Ini harus tanggung jawab. Ingat, perjuangan Aceh tak akan habis bila-bila sampai Aceh merdeka. Patah satu, tumbuh 10.000. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka negara Aceh. Insya Allah, merdeka. Merdeka. Good. Terima kasih. Jadi, kiban trang tausaha hana tapiôh-piôh sampoe nyoe. Mantong cit na biek geutanyoe Aceh nyang galak that jak peugöt pesta demokrasi penjajah di bumoe Aceh, baik di kota sampoe lam gampông-gampông. Ka dum nan dipeuhina lé peunjajah, mantong cit galak jeuet keu aseue meukurab Jawa. Naudzubillah min dzalik. Good. Ayah Hasyim, na pertanyaan keu Teungku Agam jeuet, keu Bah Hanif pih jeuet. Lagèe na peugah Ayah Hasyim keuneuk info dan diamond lah, ya. Oh, Ayah Hasyim. Inoe kan ka taturi inoe teuh bijèh-bijèh penghambat perjuangan Aceh merdeka, baik lam nanggroe maupun di luwa nanggroe. Ka beu deuh inoe mandum. Ya. Inoe siat, gohlom na pertanyaan, hai peue pertanyaan, nyoe nyang na dipeukeulabé bahasa. Dipeugah inoe prang politik, dipeugah lé parti, di parti awak bijèh pengkhianat dum. Nyoe prang politik, kon lé prang bersenjata, ipeugah awak nyan. Nyan ban. Jadi, prang politik lam tueng ék Jawa na. Nyan. Sedangkan di awak nyan, kupeugah di lôn, ka menyerah. Menyerah bak 15 Agustus thôn 2005. Jadi, pakriban cara ipeugah prang politik lom. Jadi, nyan keunan pertanyaan nyang mengganjal dalam hati ulôn tuan. Terima kasih. Oke. Nyoe Komal lagak that malam nyoe kan. Jadi mandua boh tokoh politik geutanyoe dan pakar hukum Aceh Merdeka kan. Meutipék di ateueh mandua nyoe, han jitreun, nyan treun rungkat dikheun nah, roboh kan. Nyang ban japi na nyang kosong pat di sampéng Teungku Freddy nyan hana lôn teupeue pakon TikTok dipeuteubiet, pateun nyang lagèe nyoe. Gèt, neutanggapi lé droen Teungku Agam Ataullah, pakiban cara untuk tahadapi ureueng-ureueng peukabeh bahasa lagèe Teungku Hasyim peugah. Silakan. Gèt. Seubeutôi jih gèt bagi ureueng nyang deungoe, nyang bagi keulompok nyang peugah nyan, tapeugah hana gèt. Lagèe geubeudôh sidroe peundeta geupeugèt misi ceuramah di dalam gereja. Man ureueng nyang deungoe dalam gereja nyan tapeugah hana gèt. Man meunyoe tadeungoe lé geutanyoe, pane na urusan geutanyoe, kai woe bak surat Al-Kafirun kan? Lakum dinukum waliyadin. Nyan ya dasar pemahaman. Maka watèe dipeugah lé sidroe beukah ureueng mat budi, uroe nyoe ka dimeunyeurah, ipeugah deungon alasan tom politik, nyoe prang politik, kon politik, tapi nyoe prang politik. Nyan pernah ikheun lé ureueng-ureueng nyang ka jitamong dalam sistem prang politik, ipeugah bak ureueng Aceh, tetapi peue teuma jih nyang prang. Sedangkan konstitusi para partai lokal dan partai nasional nyang na di Aceh pun ke seluruh Indonesia nyan tetap tunduk dan patuh di bawah empat pilar. Ha, lôn kira Teungku Hasyim, watèe droeneuh lôn lakèe meu'ah beurayeuk. Nyoe kan lôn mumat ngon huköm, dua boh huköm uroe nyoe. Huköm negara Aceh deungon nilai peujuangan geutanyoe dan deungon huköm sipa-i keudroe. Maka keutika geutanyoe ureueng-ureueng peujuang atau jamaah Aceh Merdeka atau ureueng-ureueng nyang cinta deungon peradaban huköm Islam Aceh, nyoe hana ilôn sambong jih, lagèe uroe ngon malam. Ha, jadi, peukara ureueng nyan na geumuprang awai, uroe nyoe ka geumeunyeurah, geujak peugah propaganda, tanyoe tamuprang politik. Horot-horot teubiet lom. Meunyoe basa bui ka rôh lam tarèn. Meunyoe sistem politik beukah peujuang nyang ka meunyeurah uroe nyoe, dikelilingi lé peuet boh pilar nyan. Pilar nyang pertama Pancasila, pilar kedua Undang-Undang Dasar 45, pilar nyang keulhèe Bhinneka Tunggal Ika, pilar nyang keupeuet NKRI harga mati. Nyan kan empat pilar. Nyang nyatakan nyan, nyan lakoe Megawati nyan almarhum Taufik Kemas. Nyan saboh secara garéh rayeuk. Nyang keudua, sistem politik nyang na di Aceh uroe nyoe mandum di bawah undang-undang dan huköm sipa-i. Mampu keu ureueng Aceh, nyoe kan tugaih tanyoe seubeutôi jih untuk peutrang, untuk counter ikheun. Ta counter lé geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ipeugah, "Oh, nyoe awak kamoe MoU nyoe muprang politik, meucok Aceh Merdeka, rot Partai Aceh, rot Partai PNA, rot Partai Gapta, rot Partai PAS, rot partai nyoe, rot partai jih." Meuketua-ketua partai nyan mantong jeuet diadu domba, bagaimana icok merdeka? Dan hana tadeungoe pih meusigoe Aceh Merdeka. Malah tokoh PA, KPA ipeugah, kita sudah, peue ikheun lé Doktor Zaini nyan, 6 uroe jeuet keu gubernur peue ikheun. Sudah kita kuburkan. Mimpi merdeka sudah kita kuburkan. Ha, sudah kita kuburkan mimpi merdeka. Nyan meukeun beda WU ata lôn kheun kan. Lalu nyan ipeugah lom, kita berjuang dan memerdekakan Aceh dalam NKRI. Nyan ikheun lé panglima nyang uroe nyoe ka calon lamiet Jawa kan, peu keuh teupiléh hana teupiléh, urusan geutanyoe tu. Jawa kan, peu keuh teupiléh hana teupiléh, urusan geutanyoe. Jadi dalam konteks ipeugah prang politik uroe nyoe, nyan kon dipeungeut bansa Aceh, dipeungeut peungikut droe dan dipeungeut droe keudroe. Meunyoe geutanyoe kiban jak peungeut. Lagèe sidroe peundeta jak peungeut sidroe teungku imum nyan kan, ka ilak broh hana mungken, keucuali teungku imum nyoe ka syirik nyan. Ka geuteubiet, ka murtad, nyan laén, payah bèk lé geujak duek lam meuseujid atau lam meunasah, geujak lôb keudeh lam gereja aju, kan simple. Nyoe pemahaman dan meuneumat nyang lôn peugah nyoe sesuai dengan hukum. Karena di Aceh nyan terjadi dua kepentingan, kepentingan penjajah dan kepentingan bangsa Aceh. Meunyoe kepentingan bangsa Aceh saboh phon. Kepentingan nasional Aceh nyang geukheun sovereign state. Arti jih peue? Kedaulatan negara. Peue arti kedaulatan? Kedaulatan nyan berasal dari kata daulah. Daulah nyan bahasa Arab. Berarti kekuasaan yang tertinggi yang dimiliki oleh negara Aceh dan pemerintah Aceh. Nyan makna nyang sesungguh jih. Jadi ketika kita ucapkan kedaulatan sovereign, sovereign bahasa Inggris, sovereignty bahasa Inggris arti. Meunyoe bahasa Belanda sovereignty. Meunyoe bahasa Prancis souveraineté. Ha, sophos bahasa Itali. Nyan kan ileumèe tata negara dunia. Jadi, uroe nyoe perjuangan para jamaah Aceh Merdeka untuk mengembalikan kedaulatan tertingginya bak bangsa Aceh, bak nanggroe Aceh yang harus mendapatkan pengakuan internasional. Geutanyoe na wilayah, na bangsa, na pemimpin. Pemimpinnya hana peureulèe tapinyok nyoe pemimpin. Nyang tunyok-tunyok pemimpin uroe nyoe nyang keu lonte-lonte politik nyang udép di dalam tong èk Jawa nyan, nyang jeuet keu lonte politik arti jih meunoe. Sistem demokrasi yang dipilih oleh rakyat secara direct election ni kan. Dibloe spanduk lé para calon-calon nyoe, yue piléh droe. Ha. Sedangkan pemimpin Islam, baca surat Al-Maidah ayat 50, kiban cara piléh pemimpin. Peue lôn peutrang, ureueng droe hana jak beuet. Na jak piléh-piléh droe pemimpin. Pemimpin nyan kan ulil amri. Contoh lagèe Umar bin Khattab, Abu Bakar Siddiq, Utsman bin Affan, termasuk Sayyidina Ali. Na pernah geuba piléh lôn, piléh lôn nyoe sebagai khalifah geulantoe Umar bin Khattab, geulantoe Abu Bakar Siddiq, na tom Ali geupeugah droe lagèe nyan. Nyoe contoh di dalam Islam. Maka baca surah Al-Maidah beugöt. Cukup rayeuk, peukheun nyan kan pedoman udép beukheun umat Islam di muka bumoe. Tameudép ngon Islam, tameumaté ngon Islam. Arti jih tameumat ngon Quran. Quran nyan kan imam. Aturan tameudép di donya dan akhirat. Peue kureueng lam Quran nyan. Pakon uroe nyoe ka pungo ngon demokrasi Pancasila nyan? Gara-gara ileumèe lagèe geupeugah lé wali, ka ipeurunoe lé Jawa, ka dipeusikula lé Jawa, ka dibantu lé Jawa, peue keu dayah, pesantren dan sikula, han trok gata bak Aceh Merdeka, meunyoe gata ka dihu ateueh keunan lé peunjajah nyan. Lôn kira Teungku Hasyim, poin jih, soe nyang peugah lagèe nyan jeuet neubantah mantong-mantong. Kiban cara kah kajak teubiet, sedangkan droe keuh ka lagèe ujong uram jih, peukheun tujuan peukheun berpolitik di dalam konstitusi Indonesia nyan hana ka teubiet kah dari cengkrama peuet boh pilar bunoe. Nyan kan peuet boh pilar nyan kan karena ketetapan MPR malah nyan ka jeuet huköm sipa-i. Jadi, soe mantong uroe nyoe jak cerita perjuangan di dalam sistem Indonesia nyan kon dipeungeut geutanyoe, nyan ka kapeungeut ureueng ikot kah ngon ka kapeungeut droe keudroe keuh. Lôn kira lagèe nyan, Teungku Hasyim. Mudah-mudahan hai na mungkin Teungku Hanif jeuet geupeutrang lom, geutamah lom atau peue keuh. Na ileumèe laén lom. Mungkin Teungku Hanif jeuet tamah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lôn beutôi jih dua lagèe nyan, tapi hana peue jeuet lôn cok watèe lam peukara ureueng-ureueng peugah, arti jih, perang politik melalui sistem Indonesia, arti jih piléh-miléh, 5 thôn tiga, ijok paleng rayeuk di Aceh gubernur, untuk Jakarta pun, wallahu a'lam bissawab. Tapi meunurot lôn teupeu, sistem piléh meumiléh nyan paleng rayeuk kan gubernur di Aceh. Gubernur nyan reuncana geuduek gubernur, sang lôn geuh reuncana geuduek. Nyoe geuduek, geuduek peugöt meunoe, geuduek peugöt meudeh kan. Kadang sampai mungkin geuduek peumeurdeka nanggroe lah teuka geuduek gubernur. Tapi lôn kalon seujarah ureueng likot. Seujarah ureueng likot gubernur carông-carông. Leubeh carông daripada calon-calon uroe nyoe sang lôn. Meuseu jameun nyan S lhèe, beutôi-beutôi S lhèe, beutôi nyoe S lhèe berarti 3 buleuen ka dibi sejarah. Jadi dumnan carông. Tetapi teuka troh keunan kon jeuet geupeugah kiban geuhnyan. Tetapi geuhnyan jalankan tugas nyang ka lheueh dipeugah aturan-aturan di Indonesia. Meunan cit meuseu jih keu peukara na lah peue deungoe peue IDT di Aceh nyoe peue UUD, hana ada peue api macam-macam. Undang-undang Aceh ada peugah, kanun lah kheun bahasa muslihat. Ureueng tanyoe teupeugah kanun nyan sang-sang, oh, mak kuhayeue. Padahai undang-undang Aceh, undang-undang daerah. Undang-undang seluruh Indonesia dicok keputusan lé 575 droe ureueng, meunan salah lôn idéh Jakarta. Teumasok ureueng Aceh di inan. Ureueng Aceh dum na ramé. Ureuëng-ureuëng laén nyang pro keu Indonesia dumna ramé takheun, jumna 100 droe ureuëng Aceh tamah sidroe dua nyang galak keu Aceh. 575 droe tau lawan 100. Han keumah. Meuseu memang buet keunara cara mudah cok merdeka jeuet cok, wali hana bangai lagée tanyoe, tapeugah laju. Wali carông. Teutapi, memang han keumah jalan nyan. Maka jih geucok jalan laén. Tapi ureuëng-ureuëng carông nyang ka lôn nyang beutôi-beutôi na sikula, hai na taék babah grup. Memang teucok mereka hana cara rot partai. Jeulaih aju peugah. Nyan di ureuëng-ureuëng dukung partai keudroe. Jadi, ya, mungkin ureuëng-ureuëng gampông di haba bunoe kan. Meuseu teukiban tapeugah dah. Ya, di haba bunoe geuh nyan peungeut, peungeut lom ureuëng laén geuh nyan. Mak wajar-wajar. Am teuka geuh nyan keunong peungeut, kan entek peungeut lé geuh nyan lé peungeut ureuëng laén kan. Jadi, nyan hana, keunara hana. Nyan pengakuan dari ureuëng-ureuëng nyang memang muphom, nyang sokong partai lôn meunoe, lôn ék beurangkaho, mata na hotel ék siat kan. Teuma teutap lôn, tapi lôn ngieng na, arti jih geuboh yum lah tanyoe, watée ka na tanyoe keunan, hana geubahai nyang geubahai. Keu geutanyoe kiban keuadaan inoe kan. Arti jih tanda ureuëng geuboh yum tanyoe. Ilôn pih hana lôn peugah rot partai nyan. Lôn teutap memang hana teulan. Meuseu nyan peugah na memang hana. Meuseu tapeugah rot partai nyan hana cerita merdeka. Meuseu tapeugah keu sejahtera, mungkin, ya, nyan tapi mungkin hana jeuet peupasti. Karena péng nyang keh gob na rencana ta-aweuek-aweuek tanyoe soe tem lé. Bék tapeugah nanggroe lé, nyoe tanyoe lé. Na péng droe meusti 1 juta engkeh. Meunjak lôn rencana na aweuek, droe 100 ribée, kon laén 100 ribée. Ka hana tem droe, urusan péng engkeh tanyoe gob jak aweuek. Meunan keuh teujadi apabila tanyoe tapike rot partai nyan prang politik, hana nyan. Malah nyang leubeh rayeuk lôn kalon ilôn, meuseu uroe nyoe taneuk peugah Indonesia nyan irampok hase bumoe Aceh. Lôn ka rasa, meurasa ye lôn kheun nyan jinoe. Karena pakon ka keu lé rampok ateueh persetujuan ureuëng Aceh nyang geupiléh lé ureuëng Aceh nyang duek di Aceh untuk cok hase bumoe Aceh seucara trang-trang. Geuteuken, jadi ka lé rampok ka geujok lé ureuëng Aceh. Nyoe sayang lôn. Meuseu beurokon awai jeuet lakée rampok tanpa na idin. Uroe nyoe itam putéh teuken. Peue nyang geupajoh persen, wallahu a'lam bissawab. Terima kasih, leubeh dan kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét, terima kasih. Nyoe, Teungku Freddy, na pertanyaan? Bak Teungku Imum, Ayah Hasyim kiban ateueh jeunaweub nyang ka geusampoe meunoe kan? Padahai anak-anak ada pieng keunyan. Tengok ada pergi dua. Alhamdulillah, gurée, sependapat. Tetap semangat dan istiqamah. Di Aceh kaitan dengan bagian kedai merampok. Jadi, cuman yang dan dituntut oleh Indonesia yang merampok Aceh. Ureuëng tanyoe nyang duek i ateueh ka geutanda tangan, berarti ka geubi. Nah, tengok dia. Ha. Beutôi lah Teungku Hanif peugah nyan. Ayah Hasyim, kiban? Ya, jelas, jelas, jelas. Jelas. Ya. Na Cik Ro ka demi bang. Keunoe Cik Ro. Putra, soe teurimong? Ka laén bulée, aku tambah bubuih ya lôn keubiri lam kawan rimong hai peunik andreuk. Tan ma teuh. Bèk neucok keu keubiri, Teungku Freddy sayang keu keubiri. Keubiri geudeh ho laén jak ni. Bubuih lam kawan rimong keunoe. Dipriek biang lam ka ego deungoe pih hana mupeue. Keunoe Cik Ro. Jadi, bacut treuk lôn neuk tanyong bak Teungku Agam, peukara KIP Aceh ngon KPU nyan. Nyan pakiban keududukan, KIP Aceh ngon KPU di Aceh. Keududukan politik jih kiban nyan di Aceh. Silakan, Yang Mulia. Jroh, kurus seumangat, Gus. Dan rakan-rakan laén. Jadi tanyoe kan, nyoe kan tabahas, nyoe kan lagée tabahas keusebelasan gob kan, keu li tateupeue-teupat ata tanyoe. Nyoe harus beutôi jih harus tateupeue. Lagée tanyoe main bola keusebelasan Barcelona dengan keusebelasan Real Madrid beutôi. Tanyoe tacinta that beutôi Barcelona atau ureuëng cinta Real Madrid. Meunyoe hana tateupat pakiban strategi blah deh ngon strategi blah noe kan bingong cit kan. Nyang lôn teupeue seucara undang-undang nyang lheueh saja dimenyerah di Helsinki kan na UUPA nyan, Ujong Uram Peungeuet Aceh nyan, 11 Juli 2006. Pakon 11 Juli 2006 nyan jeuet keu Undang-Undang Pedoman Pemerintah Aceh. Sekalipun di ateueh nyan na undang-undang tertinggi, yaitu Undang Dasar 45 dan Pancasila. Maka setiap keputusan peue mantong, peue keu kanun, undang-undang, peraturan daerah, nyan kan bahasa mantong nyang beda. Nyan di Aceh nyan, Aceh kan mantong part of Indonesia, bagian daripada Indonesia. Undang-undang jih lagée nyan cit. Bahkan dipeugah pemerintah Aceh, DPRA Aceh, APBD Aceh, mandum na Aceh ujong, kecuali organisasi lôn kalon nyang hana, lagée KNPI hana dirubah jeuet keu KNPA kan. Nyan kan bagian daripada strategi Indonesia. Termasuk KIP keudroe hana iboh KPU, pakai iboh KIP, komite atau komisi, ya, Komisi Independen Pemilu. Merujuk kepada pasal 22, 221 nyan. Jadi, KIP nyoe jih independen, han jeuet diatur lé ureuëng laén. Lagée cerita KPK di badan hukum, padahai ka na polisi, ka na jaksa. Pakon si Megawati pada saat reformasi jih dipeuna nyoe contoh, bah. Pakon harus lahé KPK. KPK pada saat awai lahé nyan kan badan ad hoc. Uroe nyoe kan ka jeuet keu badan saboh extraordinary law ikheun. Jadi, yang terpenting dan maha dahsyat. Jadi diberi kebebasan independen dalam menjalankan tugas sekalipun di bawah presiden. Ha, jadi kan satu badan hukum yang hana setara jih ngon pat laén. Polisi di bawah presiden, jadi ditunyok oleh presiden. Meunyoe KPK kan harus melalui persetujuan. Meunan cit KIP di Aceh nyan. KIP di Aceh nyan dibentuk berdasarkan persetujuan DPR Aceh dan pengesahan Gubernur Aceh yang independen. Nyan sesuai dengan pasal di dalam undang-undang PA nyan. Hana beda dengan KPU. KPU nyan secara nasional Indonesia. Hanya dipeusaban ngon KIP Aceh. Karena Aceh, dalam hukum Indonesia nyan menganut ikheun lex specialis atau ikheun otonomi rayeuk. Lagée kejadian, karena di Indonesia nyan na peuet boh daerah yang berbeda. Beureuji sigohlom lahé Undang-Undang Otonomi Khusus thon 2001 oleh Megawati, pernah diteken oleh Megawati sebagai otsus ikheun, otonomi khusus. Nyan bék salah lôn Juli 2001. Lheueh saja dimenyerah di Helsinki limong droe ureuëng, nyang lahé MoU, lahé lah dari cikal bakal limong boh bab MoU 71 butir. Nyoe tacerita sejarah kronologi lé, mah pane nyang KIP nyan. Jadi lôn cerita nyoe supaya na dasar jih. Bék enteuk tapeutupat ngon KPU, meu-ureuëng dah hana geuteupeue pakiban lahé KIP nyan. Nyoe payah tapeugah nyoe kronologi jih. Jadi dalam kaedah hukum Indonesia nyan, KIP nyan kon serta-merta lahé jih, tanpa dasar. Maka KIP nyan bagian daripada induk organisasi jih, cikal bakal jih nyan dari MoU cit. MoU nyan gohlom pernah singgah di Aceh. MoU nyan langsung ditamong dalam DPR RI Indonesia jih, cuma di Aceh nyan dikalon saja meunyoe dari watée lah. Bahkan memang hana urusan ngon Aceh MoU, urusan jih ngon DPR RI. Karena dicok lé DPR RI dari 15 Agustus 2005, sejarah kronologi jih, dibedah lé awaknyan, dipertelin lé awaknyan, melahirkan UUPA. Ujong Uram Peungeuet Aceh atau Undang-Undang Pemerintah Aceh. Oke, 11 Juli 2006. Pakon harus 11 Juli 2006? Pakon hana 15 Agustus 2000 apa kan, 2005? Karena kan harus dipuliek lé mandum nyan. Kira-kira toh nyang hana göt, toh göt nyan diboh mandum nyan. Jadi nyan mandum nyan konyol nyan kheun geutanyoe. Pakon na harus nakib, pakon harus kanun disebut di Aceh? Nyan kan ka diatur mandum tu. Karena ureuëng Aceh secara masyarakat awam cukup galak geuh nyang berbasis nan Islam. Nyang na keu Aceh, pemerintah Aceh ban geudeungoe seakan-akan kan ka jeuet keu nanggroe. Jameun Ali Hasyimi, nanggroe Aceh Darussalam. Nyan ide geuh nyan, nat nyan. Nat bahasa Belanda bulut. Meunyoe bulut bahasa Aceh na dua boh, bulut siteungoh pungo dan bulut keunong ujeuen. Atau keunong ie. Ha, baru dibalek watée ék Irwandi, Undang-Undang Nomor 7 Thon 2007. Baru diundang jeuet keu Aceh keulai. Pakon? Karena memang han jeuet dirobah nyan. Oke, nyan tapeureupat neutreuk. Pakon lahé KIP di Aceh nyan? Sesuai dengan nomenklatur baru di dalam susunan fungsional negara sipa-i nyang Aceh nyoe menjadi self government dikheun, ka keu lé otsus ka self government, sabab di apa-apa nyang menyerah nyoe payah geupeugah, payah geupeungeut peungikot geuh nyan, lagée cerita ipeungeut bunoe. Ha, ipeungeut lé puwoe nyoe perjuangan politik. Ha, bai peuduek. Nyang ipeungeut soe? Rakan peungikot droe, ipeungeut droe keudroe, kana jih ipeungeut droe. Ha, payah peugah ata nyan, nyang hana ipeugah nyan, nyan payah cok silom treuk. Nyoe ureuëng Aceh ka carông lagée geutanyoe. Ha, carông geutanyoe arti jih hana tadeungoe haba-haba bangai nyan. Nyan kan ujong-ujong peungeut Aceh, ujong-ujong peungeut Aceh, ujong-ujong peungeut Aceh. Karena mandum sistem nyang dipeuna lé sipa-i nyan tujuan jih demi kepentingan Indonesia di Aceh nyan. Peue beda antara KIP dengan pertanyaan droeneuh, dengan KIP dengan KPU? Nan jih nyang beda, fungsi jih saban mandum. Teumpat jih nyang berbeda dengan aturan nyang berbeda. Sedangkan fungsi jih, tujuan jih demi kepentingan Indonesia, meunyoe destination jih, tujuan akhé. Lagée kompetisi bola di Aceh dengan kompetisi bola di Jakarta. Kan main bola cit. Tujuan main bola nyan keupeue? Destination jih untuk mempersatukan bangsa Indonesia dari Sabang sampai Merauke bék pecah belah, dipeugahlah olahraga. Cit baca nyan moto olahraga Indonesia. Menjaga persatuan dan kesatuan Indonesia demi menciptakan, apa kheun, demi menciptakan apa? Masyarakat yang adil dan makmur di dalam kondisi yang sehat dan walafiat. Dengan na olahraga kan ka sehat tanyoe. Ci baca nyan. Karena na ureuëng laén dipeukira main bola nyan ka ipeugah kompetisi, kira hana tujuan nyan. Tujuan jih untuk dipengaruh anak muda di Aceh nyan gabung ngon main bola demi kepentingan Indonesia untuk mempersatukan. Sehingga hana lé peugah lé Aceh merdeka, nyan geukheun ureuëng berpolitik. Man ketika KIP nyan beda dengan, memang harus beda di Aceh nyan, cuma beda kata-kata. Tujuan akhé jih tetap ke Indonesia. Bahkan uroe nyoe, KIP, KPU pusat bisa menganulir keputusan KIP di daerah tentang setiap calon gubernur, setiap calon bupati dipeugah saboh ketentuan supaya teken MoU dan teken undang-undang PA nyan harus dijalankan ketika dia terpilih. Nyan diamanahkan di dalam undang-undang, biasa lalu nomor 12 tahun 2. Tertera di, nyan pengesahan jih di dalam undang-undang pemerintah Aceh bunoe, UU PA 2006 kan, UU PA Juli kan, Juli, 11 Juli 2006. Tetapi dengan alasan oleh KPU pusat, watée dianulir keputusan KIP nyan, dipakai undang-undang nomor 7 tahun 2024 nyang baroesa itu biet. Undang-undang nomor 7 tahun 2004 menyangkut dengan setiap calon gubernur dan calon wali kota dan calon bupati di Aceh tidak mestinya menandatangani, tidak mestinya untuk tanda tangan tentang MoU dan UU PA, hanya bisa ditandatangan dengan pernyataan di atas materai. Kan dibelek-belek sagai. Tujuan jih dimeukalon ureuëng Aceh nyan bangai peue deuet, cit deuet, deuet ngon bangai. Mak watée dakeuh nyoe, mak watée nyoe iteunak. Mak mandum ujong-ujong jih peue? Ujong uram peungeut Aceh dan dikontrol oleh Jakarta. Ka tateupeue sinyan tong ék Jawa. Keunan talolok. Mak meunyoe poin jih peue? Hana nyan mak mandum nan saja. Karena awak nyoe ka lheueh ipeutupat nanggroe, ka ipeutupat provinsi. Nyan seubeutôi jih. Ketika geutanyoe ka berpolitik di dalam partai lokal, nyan tapeutupat provinsi, kon reupah nanggroe, kon peutupat nanggroe. Cuma hana deuh nyan, pakon hana deuh? Karena meunyoe cara lôn teumiki secara agama. Awaknyan tiep uroe diceumeucue, tiep uroe dipajoh riba, tiep uroe dipajoh hareuem. Ijak u haji, haji penjajah, haji pencuri. Karena Penjajah nyan ireupah nanggroe geutanyoe geukheun penjajah, reupah nanggroe, icue tangieng geukheun pencuri, dimeurampok terang-terangan. Peue jih nyang salah nyang tapeugah? Makanya mandum propaganda politik sipa-i untuk mengelabui dan menjahanamkan perjuangan Aceh Merdeka nyoe di mata masyarakat nyang bangai-bangai meunan. Nyan ka stupid nyan kheun wali. Jadi peue kesimpulan jih? Peue teuma beda nan KPU dengan KIP, tetapi pada hakikat jih hanya propaganda Indonesia. Nyoe takalon dari segi perjuangan geutanyoe, tapi meunyoe takalon dari hukum Indonesia, nyan hanya permainan supaya Aceh nyan dianggap nyan self government lah, otonomi khusus lah watée jameun Megawati, Undang-Undang Nomor 11 tahun 2001. Undang-Undang Nomor 11 tahun 2001 nyan leubeh gét daripada UU PA uroe nyoe. Ilôn nyan per ayat nyang lôn baca, per pasal. Kon sombong. Pakon tateupeue di undang-undang nyan? Ka tabaca. Contoh maksud, di dalam MoU nyan berhak di poin padum, poin tentang hak bri bendera, hak lagu, hak lambang nanggroe, termasuk wali nanggroe di sinan. Tapi lahir kanun nomor 3 tahun 2013. Nah, ketika lahir kanun nyan, nyan hana menyalahi dengan aturan dasar sipa-i. Karena na dari cikal bakal MoU, bab limong boh bab itu deh, tentang hak Aceh, kewenangan Aceh. Ha? Nam boh nyan peureulée persetujuan DPR Aceh dan persetujuan gubernur dan kepala pemerintahan Aceh. Yang lain semua sektor publik dikuasai oleh Aceh. Nyan hana berjalan sampai uroe nyoe, nol, zero nyoe keu lôn. Nyoe tatamah bacut. Jadi persoalan di Aceh nyan dikelabui oleh Indonesia untuk diangkat cuma nama, tetapi implementasi jih hana. Lagée lôn peugah keu Teungku Beur nyoe, Teungku Beur droeneuh kubuet panglima beuh. Tapi hanya bak babah lôn kheun droeneuh panglima, tapi sapeue tan, cuma nan mantong. Oh, kiban babah panglima. Abah gét, peue panglima hom? Panglima geurop kadang. Meunan cit Aceh, Aceh pemerintah Aceh, peue jih pemerintah Aceh? Nyang seubeutôi jih kan menghina Aceh. Dan teupeue jih provinsi, peue kheun pemerintah Aceh? Ureuëng Aceh bagoe geuteurimong. Lagée lamiet, lagée lamiet keu hai. Dek, cukôp tari kah uroe nyoe? Kiban cara sidroe ureuëng po rumoh geupeugah keu lamiet tari. Meunyoe tari peubuet jih lamiet, geupeuduek jih lah sebagai artis. Nyan kan penghinaan, nyan hana jiteupeue lé ureuëng Aceh. Pakon? Takaji secara agama uroe nyoe. Ureuëng Aceh nyan rata-rata nyang keureuja bak sipa-i nyan tindakan geuh nyan tiep uroe nyan ceumeucue, diceumeucue, diceumeucue, diceumeucue. Harta nyang jipajoh nyan harta rampasan dari bansa Aceh nyang hana idhin jicok nanggroe. Dibantu. Keudua nyan riba, hana teupeue-teupeue dum lam badan jih. Dijak uji mandum propaganda, peue keu teungku kon teungku. Nyoe cara seumiké geutanyoe nyang beutôi-beutôi secara Islam beutôi-beutôi. Maka lôn peugah bunoe bak awai tabuka acara, Islam ureuëng Aceh nyang ikot sipa-i nyan peureulée taragukan. Ijih hana beutôi-beutôi Islam 100% lé. Sabab han tem lé maté syahid, han tem lé peujak fisabilillah. Sedangkan ureuëng Islam nyang beutôi-beutôi nyang geumeutamong nyang syeuruga, hawa geufisabilillah, hawa geuprang jihad. Ureuëng nyoe meunyoe geutanyoe ka taakui Indonesia nyang di Aceh. Nah, ureuëng Indonesia, ureuëng Aceh maté syahid, hana lé teungku. Deungon 4 Desember 1976 geudeklar keulai, geupeugoe keulai, geupeunyata keulai lé Teungku Hasan, almarhum Al-Syahid Al Mukarram nyan, pimpinan geutanyoe nyan, simbol perlawanan bansa Aceh, wali negara Aceh, pimpinan Revolusi Islam Aceh nyan. Uroe nyoe na ureuëng maté syahid, syahid nyan kon biduek bak fatwa ulama-ulama Pancasila, teungku-teungku Pancasila. Hana peutek lakée fatwa bak awaknyan Aceh merdeka maté syahid, peue peugah maté, awak kah keu maté peuberontak ikheun. Peue peutek lakée maté syahid bak awaknyan, bak droe keudroe tanyoe maté syahid ka tahan, sabab niet geutanyoe. Keutika geutanyoe ka tapujoe droe bak Allah, tapeusumpah kareuna Allah. Nyan bak droe teuma mandum, kon bak gob talakée fatwa nyan. Karena Islam nyan dua boh jih, hablum minallah dan hablum minannas. Hablum minannas deungon soe? Nyan harôh jeulaih. Meunyoe hablum minan droeneuh deungon peunjajah, droeneuh bagian daripada peunjajah. Meunyoe hablum minannas droeneuh ngon ureuëng mukmin seujati, ngon ureuëng fisabilillah, akan neuteumé nyan. Lôn kira peukara KIP ngon KPU nyan cuma nan nyang berbeda tujuan jih demi kepentingan Indonesia. Keupeue tapersoalkan memang lagée nyan. Terbukti kan uroe nyoe. 12 jeuem lé dibatalkan, tidak memenuhi syarat, ikheun TMS kembali menjadi MS, memenuhi syarat. Meunan dilée, tetap semangat dan istiqamah. Oke, terima kasih. Jadi nyan ban deuh jipeubangai ureuëng geutanyoe di Jawa dan lam tong ék jih. Na mini tong ék teuh, lam tong ék na tong ék ubit dan saboh treuk. Nyan ban keujadian uroe nyoe di Aceh. Per detik nyan ditekan, ditekan ureuëng Aceh dan dipeubangai ureuëng Aceh. Bunoe nyang keu nyan nyang geukheun peuet goe leuho keunan. Nyang keu nyan leuho keuphon ka dipeugah hana lulus, hana lulus beuet, hana lulus nyoe, hana lulus jih. Leuho keudua, leuho keulhèe, bak leuho keupeuet teungoh-teungoh malam bèk peugah pengumuman, maka hai teukhém. Nyan dum nan trang jajah geutanyoe lé kolonial Indonesia dan asie meukurab jih nyang na di Aceh, mantong cit di ahli teungku jih, mantong di ahli bapak, mantong di ahli pulang-puling, mantong di peue mulia ubena asie-asie meukurab. Meunyoe na ureuëng peugah nyoe tapeusaboh bansa, kiban tapeusaboh ngon asie, ngon asie geupeusaboh bansa, jak bak awai lom. Oke, kiban Ayah Hasyim ka trang. Ya, ka trang.